Tō mātou paraparauraʻa, ʻua hinaʻaro rātou e faʻatupu te tahi mau hōtēra ʻāpī, ʻaita paʻi ia teie mau hōtēra i ʻitehia i ō tātou nei, terā te mau hōtēra tā rātou i hinaʻaro e faʻahaere mai i ō tātou nei. Terā mai, toru hepetoma te peretiteni Moetai Brotherson i Singapour, ʻua fārerei atu ʻoia ia Agnes Rochefort, nāna i haʻapaʻo ra i te paturaʻa mau hōtēra fāito teitei mai roto mai i teie pupu Accor, ʻitehia nā te ao nei, teie noa hōtēra, 5000 rahiraʻa rātou, ʻātītī aʻe te ao nei. Mai te ʻāvaʻe ʻātopa nō te matahiti 2022 teie tere faʻaʻati nō teie pahi Plastic Odyssey, nā te ao nei, ʻa māramarama ra, hōroʻa atoʻa ra i te tahi mau rāveʻa i te taʻata, ʻeiaha e faʻaruʻe faʻahou te ʻūrina, ʻaore rā, te mau ʻūraina i roto i te moana, mā te hōroʻa atoʻa ra i te tahi mau rāveʻa, i ʻapataki rātou i te hepetoma nei tā tātou atoʻa e hiʻo mai. Nō teie atoʻa pō tāpati hoa here mā, i roto i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, te oraraʻa faʻaroʻo, teie fārereiraʻa nā te feiā ʻāpī, tuhaʻa pae, rimatara, mai te 5 haere roa atu i te 13 nō ʻēperēra, hau riʻi i te 600 uiʻa ʻāpiti e hia ra, fāriʻi mai tātou i te manihini nō teie pō, peretiteni arataʻi ra i te mau hiro, ʻoia hoʻi te ʻorometua Taumata. Terā mai, ʻutuāfare mā hoʻi, fāriʻi mai tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Haere roa tātou i te fenua Singapour, i reira te peretiteni Moetai Brotherson e haʻamata i tāna mau fārereiraʻa, nā mua roa i te pae o te fāriʻiraʻa manihini, te hora ʻōpuaraʻa e faʻatupu, patu atoʻa ra i te mau hōtēra, hōtēra fāito teitei i tō tātou nei fenua. ʻUa haʻamata ʻoia i te fārerei i teie mau tiʻa nō teie pupu Accor, terā mai, mau haʻapāpūraʻa hau roa atu. 13 mirioni tiʻahapa manihini i te matahiti i maʻiri i Singapour, te faufaʻa i roaʻa iāna, piri i te 26 miria, hau i te 6 mirioni taʻata e ora nei i teie fenua. Faʻatereraʻa fenua, i muri mai te tōvī tei tūraʻi i tāna ʻimiraʻa i te fāriʻiraʻa manihini, e te mau hōtēra, mau hōtēra fāito teitei hoʻi ra. Mai te pupu Accor, 5600 hōtēra haʻamauhia iāna, i roto i nā fenua hānere tiʻahapa, 41 tāpaʻo hōtēra, i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa, e i Singapour nei, te tiʻaraʻa pae teie e mauhia nei teie pupu, te tumu atoʻa ia o te fārereiraʻa i rotopū ia Agnes Rochefort, e te peretiteni Brotherson, nō te paturaʻa hōtēra fāito teitei i te fenua nei. Nāna e faʻatere nei teie pū Accor, te pae nō te mau paturaʻa. E ʻua haere mai ʻōna e faʻaʻite, pauroa te mau hōtēra nehenehe mau e teie mau hōtēra moni rahi tā rātou e patu nei. Mai te Raffles ānei, teie hōtēra tā tātou e tiʻa nei Fairmont, e te vai atu ra. E tā rātou e hinaʻaro nei e faʻahaere mai i ō tātou nei. E, nō tātou nei, ʻua faʻaoti-ana-hia te mau vāhi tā tātou e hinaʻaro e faʻatupu teie mau hōtēra. E nō rātou, ʻua haʻapāpū ʻē na rātou tō mātou fārereiraʻa i te fenua Farāni, ā tau ʻāvaʻe teie nei, e hinaʻaro rātou e haere mai i ō tātou nei. ʻAita e tapitapiraʻa teie rapa. ʻIa rauʻahia 600,000 manihini e tae atu i te matahiti 2030, poritita atoʻa te peretiteni Brotherson, paturaʻa hōtēra fāito teitei i tō Tahiti nei. Pēnei aʻe, nō te monoraʻa i teie peho māʻohi manaʻo-noa-hia na i ʻō atu maoro. I te fenua nei, 45 rahiraʻa hōtēra, Porapora, Tahiti, Moʻorea te haʻamauraʻahia. ʻĀmuihia, 1957 anaʻe piha. ʻĀreʻa te fārereiraʻa nā tiʻa, ʻa te tere mātaʻitaʻi teie rāveʻa tanuraʻa i te māʻa, i roto atoʻa i te hōtēra te pupu Accor, i faʻahope roa i teie fārereiraʻa. Terā mai hoa here mā, hoʻi mai tātou i te ʻāiʻa nei, haere tātou i Moʻorea, hiʻo mai tātou i te mau ʻūrī haʻapiʻi, faʻaineine, haʻamātau atoʻahia i te ʻauʻau, ʻaore rā te taparahiraʻa i te mau ʻiore ʻereʻere. Hōʻē o te mau ʻūrī, Atlas te iʻoa, tā Marcel Suaz i faʻaineine na, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu, Merete Ato, Nicolas Perez. Atlas, teie te iʻoa i topahia i niʻa i te ʻūrī faito Jacques Russel, ʻo tei fānauhia i te fenua nei. Terā te ʻohipa i tītauhia nei e te ʻūrī, te pārururaʻa i te mau uāhu e te mau tauraʻa manureva o te fenua nei, i mua i te fifi o te mau ʻiore. Nā, noa atu nā i te mau hana atu i te ʻaihere, haʻamātauhia ʻōna i teie nei ʻārea, haere ʻimi. Terā noa ia tuʻu nei tātou iāna i te ʻaihere, i haʻamata nei ʻōna i te hauʻa i te hōʻē ʻiore, hauʻa ʻiore, i tōna e faʻaea faʻahou i te ʻimi e pae ʻimi ʻōna e nehenehe e pō te mahana. E tō i te parau tahi ā, ʻua rau te huru te hauʻa, E mātaʻitaʻihia tōna itoito, e tāna ʻohipa i rave, e ʻimiraʻa e tae noa atu ra i te taime i ʻitehia ai, ʻoaʻoa rahi atu i tā ʻūrī, i faʻaineine i te taime. Nō te taime mātāmua roa i ʻō nei i Tahiti nei, e te reira te hinaʻarohia ra, ʻia nehenehe atoʻa e ʻitehia, tē vai ra te feiā e faʻaineine i te ʻūrī i Pōrīnetia nei. Nō te mau tāʻatiraʻa, faʻaʻamu i te ʻūrī Jacques Russel e ʻōpuaraʻa teie i manaʻo ʻē na hia e rātou. Teie mahana, tē manuia nei, maoti te tauturu a te hau fenua. Travaillant à un an, c'est garantir. Faʻaineine anaʻe iāna i te matahiti mātāmua, tē toe ra ïa e 9 matahiti nōna nō te rave i te ʻohipa. Haʻamanaʻo tātou, 10 noa matahiti te roaraʻa o te ʻūrī nō te raveraʻa i te ʻohipa, e 3 matahiti tō te mau ʻūrī e faʻarevahia mai, mai te fenua Aotearoa, mea rahi roa 2 matahiti nō te ʻūrī iho ā rā, mahana faufaʻa roa teie, faʻahiahia roa vau, ʻua manuia te ʻohipa. ʻAita te ʻohipa i oti atu ra, e ʻōpuaraʻa teie i haʻamauhia nō te pāhono i te aniraʻa a te nūnaʻa, haʻamāuruuru nei au iā Marcel Suard i te faʻaineine noa raʻa ia iā Atlas, nō te mea, e ʻere i te mea ʻōhie i te faʻarata i te ʻūrī. Qui est très fin pour justement amener le chien là où on veut l'amener. 2 mirioni e te ʻāfa farāne. Teie te tuhaʻa moni e tītauhia nō te faʻareva mai teie huru ʻūrī i te fenua, nō te aro te fifi o te ʻiore i tō tātou mau motu. Mai te peu e faʻaʻamuhia teie mau ʻūrī i te fenua noa nei ē, mea huru māmā roa aʻe ïa. Nō te huiraʻatira nō Moʻorea, e ʻohipa faʻahiahia roa. E ʻite-atoʻa-hia ra teie mahana, ʻa tahi roa ra, ʻa tahi roa ra faʻanahoraʻa e ravehia ai e, mai teie te huru, e nā tō tātou hoʻi mau tiʻa nō Pōrīnetia nei e haʻapiʻi i tā tātou mau ʻūrī, nō te raveraʻa i te mau faʻanahoraʻa. E parau nō te mau faʻanahoraʻa, e ʻere atoʻa mea ʻōhie. E haʻamata ʻo Atlas e rave i tāna ʻohipa i te ʻāvaʻe nō mē i Motu Uta, e tē ferurihia ra e faʻareva ānei i te Taʻaroa, e i Nukutepipi atoʻa. Terā hoa here mai roto nō tātou i te tuhaʻa o te ʻaru, tei Mareva i ʻapataki atoʻa te pahi Plastic Odyssey i teie hepetoma nei, e pahi teie e faʻaʻati nei i te ao nei, 3 matahiti te maoro, ʻaita atu e poroʻiraʻa rahi, ʻa māramarama ai te taʻata, e ʻere te moana te vāhi faʻaruʻeraʻa pahu, teie hoʻi rā mau ʻūrī nā haʻapāpūraʻa huru atu, ʻAroma Teriʻitehau. E mea tātaʻi maitaʻi teie mau faʻatautauraʻa pārau tahito, 4 matahiti te maoro, e tītauhia ra nō te faʻaʻohipa faʻahou raʻa iāna. Quand on sort de l'eau, on ʻIa iritihia mai i roto mai i te tai, e tātarahia te mau pārau. E tuʻuhia te mau ʻete i niʻa i te mahana, nō te haʻamarō. E ʻia marō anaʻe, e matara mai te mau remu. Tāmā atu ai te pape, e i muri mai, e faʻaʻohipa faʻahouhia. Et on pourra les réutiliser. Nō te mau ʻete, e ʻore e faʻaʻohipa faʻahouhia, e haʻaputuhia i te faʻaruʻeraʻa pahu nō ʻApataʻi. E ʻō nei, e haʻaputuhia i te taʻatoʻaraʻa o te mau pahu nō roto mai te faʻaʻapu pārau, hou, ʻa utahia ai i Tahiti nei. Alors, d'abord, on a les collecteurs. ʻA tahi roa tē vai nei te mau tauraʻa nete. E tau mai te mau huero pārau i niʻa i te mau faʻatautauraʻa. ʻA hiri e rāveʻa ʻē atu, ʻeiaha paʻi e faʻaʻohipa te ʻūrī nā. ʻOiʻoi roa ia mātou i te taui te faʻatautauraʻa. À changer de support. ʻUa tāmatahia nei te faʻaʻohipa i te taura hāmanihia i te puru haʻari. ʻAita rā i manuia, mea ʻōhie aʻe te ʻūrī nā. Teie rā, maoti teie pahi Plastic Odyssey, e nehenehe e faʻaʻohipa faʻahou te mau ʻūrī nā. Pahi māʻimiraʻa teie, e ʻimi nei i te mau rāveʻa nō te faʻaʻohipa faʻahou raʻa i te mau ʻūrī nā, nō roto mai te faʻaʻapu pārau. Le petit souci avec les déchets de la puériculture, donc ça, c'est les Te fifi i roto i teie mau pahi ʻūrī nā, eʻita paʻi e motuhā noa. ʻIa faʻatahe-anaʻe-hia iāna, e riro mai ʻoia mai te tahi tuaina. Tē ʻimi ra mātou te hōʻē rāveʻa. I mua rā i teie mau fifi, tē faʻaʻite noa mai ra ē, te faʻaʻohipa faʻahou raʻa i teie mau ʻūrī nā tahito, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Il y a d'autres problèmes et ça montre que le recyclage, c'est pas si simple que ça. Te fā mātāmua teie mau ʻaivānaʻa, te faʻaʻohipa faʻahou raʻa i teie mau ʻūrī nā tahito, i roto ānei i te mau paturaʻa ʻaore ia, i roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Terā mai hoa here, māhau tātou ʻa fāriʻi atu ai tā tātou manihini te oraraʻa faʻaroʻo, te fārereiraʻa nā te feiā ʻāpī o te tuhaʻa pae i te ʻāvaʻe ʻēperēra, te taiʻo o te pae, haere roa atu i te 13 nō te ʻāvaʻe ʻēperēra, e tupu i te fenua Rimatara, tumu parau tāpeʻahia mai, tōʻu fenua i terā ra tau, tōʻu atoʻa ra fenua i teie mahana, i roto i te mau tuatāpaparaʻa hau i te pae 600 rahiraʻa uʻi ʻāpī, nā fenua e pae e tīaʻihia ra i roto i teie fārereiraʻa, parau te rimaʻī, parau o te heiva tūʻaro, te mau araraʻa pō, te mau rautiraʻa, tuhaʻa atoʻa ra o te haʻapiʻiraʻa atoʻa tā rātou e haʻafaufaʻa, e i roto atoʻa i te utaraʻa i te mau feiā ʻāpī atoʻa tē vai ra, te faʻanahoraʻa mai roto mai te hau fenua, te ihora pū, te tāmātiʻa hau, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa o te pahi Tahiti Nui, e te tuhaʻa pae maha, tā tātou e fāriʻi nei tā tātou manihini i teie pō. ʻOrometua, ʻia ora na, māuruuru te haʻamoʻeraʻa mai i teie pō. Manahau i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, nā roto i teie rāveʻa. E, mai te ʻata ʻoe parau ā te vai ra teie fārereiraʻa, te uʻi hou o te mau hiʻo, i teie mau taime i muri nei, taiʻo mahana i tāpaʻohia nā mua atu, te 3 haere i te 10. Nō terā mea tāhihi i mātou pae o te fauraʻo, tāpaʻohia mai te 5 haere i te 13. Terā ʻōpuaraʻa tā tātou fārereiraʻa te feiā ʻāpī tuhaʻa pae. Nō teie mahana, mea maoro terā ʻōpuaraʻa mai roto mai iā ʻoutou? E, manaʻonaʻo aʻe hoʻi teie i tā tātou uʻi hou i teie mahana, nā ʻō noa paʻi tāua e 10 tiʻahapa matahiti mātou, te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nāhea teie rū a te uʻi hou e tupu faʻahou ai i roto i te mau hiʻo, i te mea i tupu mai na. Teie mahana, terā, tē matara ra ia, mai te 5, tae atu i te 13. Tōʻu fenua i mua, tōʻu fenua i teie mahana. Terā tumu parau nā vai feruri. Feiā ʻāpī, ʻaore rā te mātuatua, mau mātuatua. Nā te uʻi ʻāpī hoʻi teie parau i tuʻu mai, ʻoia hoʻi terā paʻi ia manaʻo e tōʻu fenua i mua ra, tōʻu fenua i teie mahana. Nō terā ia huru paraparau tā tātou, nō te oraraʻa i teie mahana, ʻaita paʻi e haereraʻa i mua, tē ʻore hoʻi i muri. Te auraʻa ia o teie tumu parau, tōʻu fenua i mua ra, tōʻu fenua i teie mahana. Te auraʻa, hou tātou haere noa i mua, te mea ra, hoʻihoʻi i muri, e hiʻo, mai te hea tā te mau tupuna i faʻanaho mai. E, hau i te 600 feiā ʻāpī te auraʻa, e faufaʻa, faʻaineine maoro ʻoutou i te pae o te faufaʻa, te māʻa, te utaraʻa, te vāhi nohoraʻa. E, nā vau teie tuhaʻa, e, pō moe hoʻi ia, tē vai ra te faʻaineineraʻa, tē vai atoʻa ra e hoa ra, i pihaʻi iho i te faʻaineineraʻa, terā ia tiʻaturiraʻa. I roto i terā manaʻo ē, eʻita te ʻohipa e matara mai te peu, ʻaita te faʻaroʻo. E, i te faʻaroʻo, e matara ai te ʻohipa. Muri mai, faʻanaho atu ai ia te moni, e te mau oraraʻa atoʻa, e tano e faʻanaho. ʻOrometua, te faʻanahoraʻa o terā pahi, e aha te tereraʻa, nō terā, mea haere i terā motu, terā motu, haere mai i Rimatara. Teie, mea pāpū, ʻia hoʻi mai teie pahi o Tahiti Nui nā Manihi mai, e ʻia ʻōna e rave atu ai terā ʻaveiʻa, haere i te mau hiʻo. Te paraparau i teie taime, e ʻere rā te paraparau a hope. Paraparau i teie taime, haʻaruʻe teie pahi ia Te Rehe a Manu, nō te fano mai i Rurutu, Rurutu, haere mai ai i Rimatara, nō te mea ʻia haʻaruʻe ʻōna ia Te Here a Manu, e taʻata tō niʻa i te faito, piri i te 80. ʻIa haere anaʻe mai i Rurutu, rave mai tō Rurutu, piri i te 200, nō te mea teie pahi, 198 noa taʻata tāna e uta. Te auraʻa, haere iho ā ia i te mea, faʻanahohia e te raʻatira pahi, ʻia ʻore tātou ʻia tāhihi, i roto i tā tātou tupuraʻa. Terā oraraʻa tō ʻoutou i terā roaraʻa o terā hepetoma tupu ai terā fārereiraʻa, tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻaineineraʻa taʻa ʻē, pae o te ārairaʻa fifi, te mea atoʻa e tuʻuhia atu, tautururaʻa hoʻi i te ʻohiparaʻa i reira, feiā ʻāpī. Teie, tē vai ra hoʻi teie mau ʻohipa i ō atoʻa mai. Nā ʻō noa paʻi ia, e manaʻonaʻo atoʻa hoʻi ia teie, terā paʻi ia parau pūʻite, pūʻite. Ārai fifi i roto i te miti. Nō te mea, e ʻere i te mea ʻōhie te roaʻa mai te tahi taʻata faʻaineine, e haere roa mai te mau hiʻo ra. ʻĀreʻa i ʻō nei ra, mea ʻōhie. Terā mahana, tē matara ra te reira ʻūputa nō mātou, te auraʻa, ʻa taʻa noa atu ai teie tumu parau tā tāua i pōpō, tē vai atoʻa ra teie mau faʻaineineraʻa nō te ārai fifi, i roto i te miti, e terā atoʻa puʻeraʻa e mau mai nei teie parau pūʻite, hiʻo faʻahou, e aha atu ai teie mahana. Tāpiri atoʻa mai ai, teie ia parau tō Moruroa e tātou, tei riro atoʻa ei ʻati nō teie nūnaʻa i teie mahana, e i teie mahana, tano e haʻapāpū ē, ʻua tae atoʻahia tā tātou uʻi hou i teie taʻero viʻiviʻi ʻātōmī. ʻOrometua, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, māuruuru maitaʻi i terā tūramarama, māuruuru te fārereiraʻa, faʻaitoito. Nā reira, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Terā hoʻi mā, e rā mai nō tā tātou nei tumu parau, hoʻi ia tātou i Tuamotu mai, te motu Napuka, ʻua faʻaʻāpīhia tāna uāhu i te ʻāvaʻe tītē mai maʻiri tātou, te tahi teie o te uāhu tahito, ʻōpuaraʻa teie nō te matahiti 2021 ra, tāpura haʻamāuʻaraʻa o teie nei paturaʻa, tei niʻa i te faito 462 mirioni farāni Pātitifā, Merete atu te mau tātararaʻa huru atu. 25 mētera te roa, 1300 mētera ʻāfata materia tei iritihia, 1500 mētera ʻāfata tīmā puʻa tei faʻaʻīhia, hōʻē patu tīmā taʻa ʻē, toru tahua tahatai nō te tāmarū te fatiraʻa o te ʻare, tei hāmanihia i Napuka. ʻUa haʻamatahia teie ʻōpuaraʻa i te hau fenua, mai te ʻāvaʻe Tetepa matahiti 2021 mai ā. 462 mirioni farāne te fāito o te haʻamāuʻaraʻa. Le projet a non seulement permis de... Teie ʻōpuaraʻa nō te pāruru maitaʻiraʻa ia i te nūnaʻa, e rāveʻa atoʻa rā teie nō te faʻahoturaʻa i te faufaʻa o teie fenua. Nā mua roa nō te nūnaʻa, nō te mea 20 ʻāvaʻe te roaraʻa o te mau paturaʻa, e 10 taʻata nō terā fenua tei tihepuhia nō teie mau paturaʻa. I muri, e nehenehe teie vāhi e faʻahotu te tereraʻa faufaʻa o te nūnaʻa, nā roto i te mau ʻohipa rau, tē riro i te faʻatupuhia i niʻa i te uāhu ʻāpī nō Rotupu. Qui sera induit par la nouvelle infrastructure. I mua aʻe nei e mea fifi roa te oraraʻa o te nūnaʻa. 7 ʻāvaʻe te maoro e ʻōpanihia ana te uāhu tahito nō te pūai o te mau ʻari. Pour les îles comme Napuka, le débarcadère, c'est une infrastructure qui est primordiale. Nō te mau motu mai ia Napuka, e mea faufaʻa roa te uāhu, e faʻaʻohipahia ana te feiā rāvaʻai, faʻaʻohipa atoʻahia nō te faʻautaraʻa i te māʻa nā niʻa i te pahi, ʻua riro atoʻa ei ʻēʻa nō te nūnaʻa nō Tepoto pae toʻerau, nō te tere atu i te tauraʻa manureva. Teie nei ʻua oti te uāhu i te faʻaʻāpīhia, teretere faʻahou ā te ʻohipa, nō reira, mea faufaʻa teie huru paturaʻa i roto i te mau motu. D'exercer toutes ces activités en toute sécurité. I muri ia Napuka, ʻo Reao, Niau, Takapoto e ʻo Fakahina, tē fānaʻo atoʻa atu te hōʻē paturaʻa uāhu ʻāpī, mai teie te huru. Terā mai hoa here mai roto atu i tā tātou veʻa nō teie hīhini, te tuhaʻa o te tūʻaro, te mau tūʻaro hora nō teie hopeʻa hepetoma, parau te tūʻaro māʻohi vairaʻi, te faʻahororaʻa pōpō i Fataua, i te taororaʻa pōpō i roto i te ʻete, nō te tītiʻaraʻa i te mau tuhaʻa hou Piritaina, haʻapāpūraʻa hau roa atu Aroma Teritehau, ʻOreano Tefau, Désiré Teivaoho. Fārereiraʻa mātāmua roa teie haruraʻa ʻaito nō Tahiti, nō te haʻatūʻaro māʻohi. E maitaʻi mātau-noa-hia ana te taʻatoʻaraʻa o te haʻatūʻaro tei faʻaineinehia mai, te vāhi fifi noa rā, ʻaita te feiā taʻataʻu i ʻāmui rahi mai. Terā te vāhi fifi, nō te mea tē vai ra te mau feiā e rave ra i te ʻohipa i te mahana māʻa, nō reira rātou ʻaita rātou i taehia mai. E, mai tei mātaro-noa-hia hoʻi i te mahana mātāmua o te championnat, e ʻere atoʻa hoʻi te mea rahi roa atu. Terā noa hoʻi ʻo haere mai ra pauroa o te matahiti, ʻo rātou hoʻi teie e haere mai nei nō te pātiaraʻa. ʻO vai i roto ia rātou tē faʻarevahia i te fenua Farāni, te tumu ia o teie faʻanahoraʻa tītiʻaraʻa o te hau Piritaina maitaʻi roa aʻe i roto i te taororaʻa pōpō i roto i te ʻete. Hōʻē taureʻareʻa tāne, hōʻē taureʻareʻa vahine teie e ʻimihia nei, nō te faʻareva-roa-raʻa i te fenua Farāni, i te 22 nō teie ʻāvaʻe ʻēperēra i muri nei. Parauhia paʻi terā mea Challenge Benjamin, i niʻa i te mau tamariʻi e 12, 13 matahiti. Mea au hoʻi e faʻaineine rātou i niʻa i terā faito matahiti, ʻia roaʻa mai te ʻanaʻanatae e te hinaʻaro e haʻuti. E teie mahana, e tataʻuraʻa hopeʻa terā, ʻua riro, ʻua tupu mai nei, e toru hepetoma teie nei, te tītiʻaraʻa, e i matara mai i teie mahana, e 27 taureʻareʻa tei tāpeʻahia mai, e iva tamahine, e 18 tamaroa. Teie mahana, nō teie tataʻuraʻa hopeʻa. Faʻahororaʻa pōpō, haruraʻa ʻauʻa nā Tahiti, nā pupu pūai mau teie e faʻaau nei, Manuʻura e ʻo Faʻaʻā. Haʻutiraʻa umeume roa, i te ʻōmuaraʻa o te haʻutiraʻa nā Faʻaʻā i arataʻi i te haʻutiraʻa. Teie rā, i mua i te maitaʻi o te mau ʻōpereraʻa pōpō a te mau taʻata a Herman Tofa, i manuia ai ʻo Manuʻura. E ono noa taiʻo e faʻataʻa aʻe nei nā pupu e piti nei, 17 nā Paʻea, 11 nā Faʻaʻā. E nehenehe parau e paʻari, Faʻaʻā tō mua mai, e ʻere tō pupu nehenehe. Teie nei, ʻua rave mātou te rē, voilà, nō te manuia teie pō. ʻUa hinaʻaro atoʻa e mātou haru, umeume tāʻatoʻa ra o te mau pupu, te Paʻea vaiiho atoʻa e tuʻu, te tō Faʻaʻā tuʻu, puta mai tāna, puta mai tāna, puta mai tāna, puta mai tāna. Haere noa rā e tā mātou mau taureʻareʻa, haere noa rātou tītau te rē, mea e tīpea hi, tīpea, mea rahi, mea rahi tā mātou mau mea ia, e tīpea hi. I muri i teie haruraʻa ʻauʻa nā Tahiti, e faʻaineine ʻo Paʻea i te haruraʻa ʻaito 15 taʻata haʻuti, e tupu i te 28 nō Māti i Fataua. Terā mai, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa Tahiti i faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, Roto Maʻate Meti, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi, te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, te veʻa Tahiti, Juliano Tautu, maitaʻi ia tātou parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.